Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira mapulogalamu amenewa pano pa kanema wa Times ndi a Rainbow Paints. Why live an ordinary life when you are extraordinary? Why limit your quality of life when you can be anything you dream of? Why do average when excellent is within your reach? Why do the obvious when exceptionally unique output is your destiny? Why just paint it when you can ultra satin it? 15 years warranty, silky finish, washable, amazing impact to your living spaces. Why? Because peace of mind is part of the deal. Mlendo wanga mpulogalamu iyi madzulo ano ndi olemekezeka a Thabo Chakaka Nyirenda, mkulu oyimira boma pa milandu, Chingerezi chake amati Attorney General wa Republic of Malawi. Ndikulandireni, bambo Thabo Chakaka Nyirenda, madzulo ano. Tikukumana pamene nkhani ndiye nzambirimbiri mdziko muno, koma ndimafuna ndiyambire ndi nkhani yokhudzana ndi mining. Munalembera kalata kampani ya Gem House ku United States of America kuti atipatse ndalama. You were talking about over 300 trillion kwacha, 300 plus billion dollars. Ili pati nkhani imeneyi? Oh, nkhani imeneyo tikuyikamba, imeneyo ikakambidwa ku makhota ku America. Ndino polingalira kuti ku America kamakhala kuti uli ndi milandu, kuti upange hire lawyer pano zimakhala zambiri kwambiri. Ndino chimene chinachitika, tinapeza ma funders amene kuti atithandizepo kuti kupanga fund litigation. Ndi ma funders anapezeka awiri. Wina ali ready kuti apange fund ndalama yokwanira $4.5 million, wina ali ready kupanga fund $3.5 million. Ndinonso kunonso ndi kafukufuku wofufuzaso ma zimakalata ndi zina, umboni wina ndi wina, woti nkhani tiwapasirenso maloya amene ndigwira nawo ntchito. So pali maloya amene ndigwira nawo ntchito, pali maloya ena ndi aku United Kingdom, ali ku London, palinso maloya ena amene ndi aku United States of America, amene ali based ku New York, Manhattan. So ndi amene ndigwira nawo ntchito. Ndikhala nawo ndi ma meetings next week kumpanga kuti tikhalenso kuti ndi mgwirizano ndi amene akupanga fund litigation. So mwachidule, litigation imene Meeting impangira kuti? Timapanga pakanema. Okay, now ma funders amenewa interest yawo ndi yotani? Pajananena kale kuti litigation kupita court ku America zimakhala ndalama zoti pofunika ndalama zambiri kwambiri. Ndino ifeyo ndimene tinazayang'ana kuti amene angatithandize ndi ndani, tinayang'ananso maloya amene angatithandize ndi ndani. Tinayang'ana maloya amene anapeza ku dziko la ku Mangalandi, amene ali ku London. Panopo sinditchula mayina a maloyawo. Komanso pali maloya ena amene ali ku New York amene ndigwira nawo ntchito. Ndinonso achitatu amene ndinakhala kuti ndikufufuza ndi opanga fund litigation, ndi ma funders wo nawonso akuchokera komweko ku America. Ndino pachanenera kale kuti litigation kumalawi kunoko, ku America kuti ndiodula kwambiri, komanso sitimafuna kuti Amalawi ikhale kuti nakasi aluza kale ndalama, kuti asakhalenso kuti aluzanso ndalama zina. Ndi chifukwa chake tinayang'ana ma funders. So model yake imene ikhalire ndionena kuti tikakhala kuti mlanduwo watiyendera, pamenepopo pazakhala kuti ma funders azachosako ndalama yawo imene wapanga invest ndi interest ndi So sakutithandiza? Tinganene kuti akutithandiza, nakasi ndalama yayo panalibe. Okay, koma tikawina milanduyo adzachoserako ndalama. Mukaluza? Ayiwo basi nawonso aluza nawo. Zimakhala choncho mbomamo? Ndimene I think system imene makhalidwe ndinena kale kunena kuti kupanga litigation kusumira ku America sikuti tingakwanise ngati boma la Malawi. Pamene ndanenapo kuti ma funders ali ready kuti ayikepo ndalama yokwana $4.5 million. Dollars. So $4.5 billion imene ndi kuti 4.5 billion kwacha, ndimene kuti pa budget ya Malawi palibe. Or tikanena kuti budget ya office yanga ndiyoti mwina ikulowamo mwina tengezi mwina 30 times ndalama imene ikufunika, yoti sindingakwanise. So ndi chifukwa chake tinanena kuti tisavute, tisaluze ndino boma lisaluzepo china chilichonse. Ndalamazo zoti tipangire litigation imeneyo zikhale kuti zikuchokera mathumba ena akenso. Komano mmene zikhalire zonena kuti boma likakhala kuti mwina laluza mlandu umenewowo, ndiye kuti palibe chimene chilichonse zalipire, ndiye kuti iwowo mafundazo ndalama yawo zakhala kuti yapiranso nakasima khala ngati investment. Koma tikakhala kuti tawina mlandu umenewowo, ndionena kuti ndalamazo zinanena kuti azachoserekonso. Komanso pali bungwe limene tinazagwirizana nalo later on, imene ndi bungwe la African Development Bank. Ali ndi facility imene amati African Legal Support Group, yeah? Legal Support Group Facility. Imeneyonso ndi imathandizanso nkhani ngati zimenezonso. Ndino napezanso kuti atithandize, and nawonso ndi okhozeka kuti atathandiza ndi funding komanso ndi upangiri onena kuti tipange claim ndalama zathuzo. Ndimene ndinganene kuti ndi update. Komano zina ndi zina zimene zilipo mugwirizano ndoti singaulule panopo, chifukwa tikhala ngati kuti tikuphwanyanso mugwirizano umene ulipo ndi ma funders komanso mgwirizano umene ulipo ndi ma lawyers. Komano mwachidule ndikunena kuti sipakhala even one penny imene boma la Malawi likakhala kuti likuluza pa nkhani ngati imeneyo. Zikhala kuti ndalama zonsezo zimene tipange spend zikhala kuti ma funders ayina kuti apange. Yeah, but ali ndi ma interest yawo. Andi ma interest awo. Akamapanga, of course imakhala ngati business. Yeah, imakhala ngati business. So akamapanga iwowo, chimene chimachitika, amapanga assess strength ya nkhani. Akapanga assess strength ya nkhani, ndimene amabwera kuyera kunacho. Then anapanga assess ma preliminary assessments. Anapanga assess ma preliminary assessments, ndimene anabwera kunena kuti, "Okay, we can fund." So alipo awiri, tiyera kuti tisankhepo mmodzi, sitingasankhe onse awiri. Wina ananena kuti ndi $4.5 million, wina afuna atapereka $3.8 million. Ndiyenonso popanga refund pamene kuti pazalipiridwe imene amati interest. So interest imene ndimagwirizana kuti interest imene izakhala kuti ikulipiridwe isakhale kuti ikupyolera interest imene boma limapereka ikamabwereka ndalama ngati ku International Monetary Fund ndi ma institutions ambiri. So what we had agreed is interest isapitirire 6%, komanso isapitirirenso ngati mwina ku International Monetary Fund akamabwereka ndalama ndi 6%, isapitirire ndalama imene timabwerekera. Ena akunena kuti si nkhani imeneyi si tingononga nazo ndalama, palibe nkhani. Ndiye mwati achita assess awo, apeza kuti pali nkhani? Nkhani, yes. Tikhoza kuwina ku court? No, ndiye ndangonena kuti apanga assess. Apanga assess, assessment yake aona kuti pali nkhani yoti athu apanga fund. Komanso palinso zina zimene tazipereka ku African Development Bank, African Legal Support Facility, imenenso nawonso they are willing to fund that application. So nakasiti kamakhala kuti kupanga, timakhala kuti tapanga ma assessment. Pali zina ndi zina zoti singaulule zimene ndili nazo, zimenenso ndinazi. Nkhani ndiyoti chani kodi? Mina ena sakuyitsatira nkhani. Nkhani ndiyoti chani? Okay, nkhani imeneyoyo ndionena kuti pali miyala ina yakenso amati ruby ndi sapphire. Zimenezozo nzoti zinali ku Ntcheu. Ndiye akamapanga assess ma miyala imeneyoyo, ndikunena kuti value yake ikuposera value ya gold ndi diamond. Kuzipanga assess, akuti zimapezeka kuti value yake imakhala mwina 50 times value ya gold. Ndiye zimenezo zimachokera kunoko ku Malawi. Zikamachokera ku Malawi, zimapita ku Columbia Gem House imene ili ku America. Ndeno ukamapanga mine umayenera kuti kupereke misonkho, ndi misonkhoyo sinalipiridwe. Ndeno tanena kale kuti ndi value yayikulu kwambiri. Komano ma assessment, ma figures amene waona kasi ineyo ndimayimira ama department ya boma. So ma figures amene ndinapasidwa sikuti ndi ma figures anachokera mutu mwanga, ndi ma figures amene anachokera ku Ministry of Finance, atapanga ma assessments. Ndinonso panalinso zima documents zimene tinazi panga assess. Palinso zina ndipo zikubweranso, tikuzipanganso assess. Palinso anthu ndena ndena amene timakumana nawo ndimene atipangisa kunena kuti, okay, pali nkhani. Ndi nkhani yoyo tinenakale kuti panena kuti pakhale chithandizo. Chithandizo chake nchonena kuti nangasi pamafunika ndalama zambiri kwambiri kuti tikabakhala kuti kupanga milandu ikhala kuti Nthawi imene amatenga miyala imeneyi a Columbia Gem House yo, boma linali kuti? Ya, mine sindinganene kuti boma linali kutiko, komano nangasi aliyense akamapanga, even makampani anthu amatha kwina kuba, kumazika kuti kuli kampani inali kuti, or mwina kuzemba msonkho, amazemba msonkho anthu ambirimbiri nthawi zambirimbiri. Ndiye zimakhala kuti amakhala ndi njira zawo zimene amazigwirisira ntchito kunena kuti anthu asaone kuti chikuchitika ndi chani. Ndino mwinanso chimakhalanso kuti boma limakhala kuti likhalanso ndi interest. Mwina tinena kuti mwina nakona chifukwa choti mu kampani imeneyoyo boma linali ndi ma percent, ndi ma shares 15%. Komabe zimene ndaziona zonena kuti ngakhale boma linali ndi ma shares ngati shareholder wa kampani imeneyoyo 15%, sinatengepo mbali yonena kuti kaya kunali ma meeting, kumakhala chani, zinganangokhala mumapepala kuti boma lili ndi ma shares mkampani ya But my question is, you are certain kuti pali nkhani yoti dziko la Malawi likhoza kuwina? Yes. Kapena tingotaya nazonso ndalama? Zimene ndanena kuti even titakhala tikupanga pursue, even titakhala kuti boma la Malawi laluza, ndiyo kuti tikamapanga pursue case imeneyo, palibe olo wantambala imene boma la Malawi lipereke. Ndalamazo ziperekedwa ndi ma funders amene ndapanga identify. Ndiye ma funders yo ndimene apereke ndalama. Even tikakhala kuti mwina ndikufuna tigwirepo ntchito, mwina ngati pakufunika kuti ndipiteko kumakhota ku America, pakhala kuti ndalama zichokera kwa ma funders. Ma funders yo ali ku America komweko, ndimene akhale kuti akulipira maloya amene tapeza ku UK komanso maloya amene apezeka ku New York. Munachita cancel contract ku immigration, Technobrain. Zimenezi zapangitsa kuti anthu asapezenso ma passport. Kulinso nkhani ya ma driving license, almost the same arrangement. Chikuchitika nchiyani? Okay, mwina tiyambire mmene mwayiyalira nkhani yanuyo. Tiyambire ya ma passport. Nkhani ya ma passport yonena kuti contract yake imanena kuti alipiridwe ndalama zokwanira 60 million 800 dollars. Yeah. Ndino ndi contract imene inali ya zaka 3. Amayitchula kuti build, operate and transfer. Mwina nditambasule for build, operate and transfer, zilimo malamulo imene amati Public Private Partnership Act, imene imapangisa kuti boma ndi makampani a private atakhala kupanga partner, akhale pamodzi kupanga ngati business. Ndiye zimakhala kunena kuti boma lilibe ndalama zoti lingapereke pa investment imene yafuna nangasi, komabe boma likufunabe investment. Koma imakhala kuti ili ndi zinthu or ma facility, kapena ili ndi ngati mmene zilili apapa za anthu ndi Amalawi, ndi Amalawi, yeah. So Technobrain inalowa mgwirizano ndi boma kuti apange print ma passport amenewo. Komabe panali zina zofoka zambirimbiri. China chinali choti ngakhale nali build, operate and transfer, mmene imapangira implement imakhala ngati kuti ndi contract, just contract. So build, operate and transfer nena kuti mwina mwachitsanzo inu muli ndi plot, ineyo ndi ndalama, ndiye mwandipasa plot yanuyo kuti ndimangape nyumba. Ndino ndinena kuti ineyo ndipanga manage plot ndi yanube, koma ndipanga manage nyumbayo for 10 years, ndipanga collect mwina ma rentals. Ndino umakhala kupanga, ndikhala kuti ndapanga assess kuti pa 10 years po ndikhala kuti mwina ndalama zonse zimene ndapanga spend ndipanga collect, komanso ndikhala ndi profit. 10 years cha ikadutsa, ndipanga handover nyumbayo kuti ndi yanu. Ndimene zimakhalira, yeah. So pamene popo zinali ngati kuti apanga develop system ya ICT yopanga print ma passports. Ndimene inakhalira kuti contract yo imene akhala ya 3 years, kuti after 3 years apanga handover, koma ndalamazo ayenera kuti azitenge kuchokera kuchani? Kupanga print ma passport. Koma vuto lake inalonena kuti ngakhale zinali chonchi, mu contract momwemo mnalezo zonena kuti ndalama zichokera azilipira aboma. Every kandi panali period, mwina ndayiwala, mwina kandi 3 months kana koma inali period. Panopo ndayiwala kuti zinali zimapepa, koma panali ka period ndithu kodi ayenera kuti azilipira ndalamazo kuchokera kuchani, ku account number 1, yeah? Ndino pamene mukudziwa kuti boma likakhala kuti lili ndi ndalama, sikuti limangopita kapanga print ndalamazo kapena kuti limatenga mtengo ya kutenga mtengo kuti awo ndalamazo zikhale mathumba. Ndalamazo boma limatenga kwa anthu, msonkho. Ndiye pali ngati Malawi Revenue Authority imeneyo imakhala kuti amayipasa pa target. Ndi akamakhala kuti pali budget panopo ngati 2 trillion, sikuti ndalamayo ilipo iyayi. Amangoona kuti okay, last year tinapanga collect ndalama mwakuti, ndiye kuti tikupanga project tipanga collect mwakuti. Yeah, that's why maona kuti aya amapanga budget, ndalama zapita kuti ndalama palibe, akuyembekezera kuti azatenga ndalama. Ndino apart from MRA kumakhalanso ngati pa immigration imeneyo imwe mukamapanga ma ndalama zanu, mukamalipira tima fees tina ndi tina kaza visa, imakhala kuti ndalama ikhale ya boma yoti ithandize kulipira ma salaries kapena kupanga masukulu. That we know. That we know. So ndimapanga explain kuti ndipanga understand, yeah, kunena kuti pamene popo ndizifukwa zake zimene contract imapangira terminate, kunena kuti apapa tikuluza, tikufa kawiri. Eh? Kufa kawiri kunena kuti panopo ndalama zonse zikupita ku Technobrain, yeah, zonse, koma nthawi imeneyo guarantee of contract isanasayinidwe, ndalama zimapita ku account number 1 zimagwisa Ndiye akuti mutachita terminate, kenakonso mudabwevukanso kukanena kuti iye adzatipangiranibe zimenezo, nzoona kapena ayi? Mwina okay, tisanafike mwina kufunso lanu layambirira sitayankhe kuti anthu apange understand zifukwa zake zimene tapanga terminate, yeah? Chinanso kuti contract yo anthu amagula ma passport 90,000 kwacha, pamene ndiye kuti zinthu zake zinali chonchi, kunena kuti mwina Technobrain apange apindule, yeah? So titapanga terminate, nana kuti zifukwa zambirimbiri, pananso ndalama zina amapanga demand kuti ndalama zozo zimene mwina kuti mutipase zinatolera kuti million dollars fuka ma charge pa period, osati kuti mwapanga print ma passport angati, kuti okay, period mwakuti mutipasa mwakuti, mutipasa mwakuti, ndi panopa zapanga accumulate ndalama mwakuti. So kunali bill yoti $20 million imene kuti ilipiridwe. Imeneyo sinkayendera kunena kuti mwapanga print ma passport angati. Yeah, so chiganizo kuti tipange terminate chinabwera pa zifukwa ngati zimenezozo. Pananso zifukwa zina zambirimbiri zimene zinali zofoka mu contract. So panali ma procedures amene amayenera kukhalapo kuti mukapanga terminate mu contract ja, munalinso zonena kuti mpite ku mkambirane musanapite ku arbitration. Ndino mukambirana mwathu panapezeka kuti panali zinthu zina, zikatundu zina zimene Technobrain anatengapo, zimene zina za immigration kugwiritsa ntchito, ndimene tinawuza kuti izizi mwina kuti tani mbwezere. Komanso panali ma services ena amene a Technobrain anapanga, ndalama yake yocheperako amene kuti atani apereke. Komanso chinanso chinachonena kuti nanga si system anayipanga design kuti ndi athu. Tiyekeze mwagula galimoto, komano mukupanga service ku Toyota Malawi. Ngakhale mukupanga service galimoto ku Toyota Malawi, galimoto ndi yanube. Mukapanga terminate contract yopanga service galimoto, mukhalabe kuti mufuna galimoto ikhalebe yanu. So system yo anapanga design inali system ya yoti ndi ya Malawi. Ndife ya Malawi, tiyena kuti tione kunena kuti tikuifunabe system yo kapena ayi. Nanga si ndalama zina zinalipiridwa kale, singapite madzi. So ndimene panakhala kunena kuti muyena kuti mupange handover system yo kuti pasire, nanga si ndalama zanu tinakupasani. Komanso panali katundu wina ndi wina amene munatenga, munagwiritsa ntchito, muye kuti kutibwezere. Ndino pomapanga ma handover mo pamayenera kuti pakhalenso zina ndi zina zoti kuti ayenera kuti apange. So pakali panopo mwina simukuonanso a immigration analipo a Technobrain konkuno Malawi, panopo kulibe, adapita. System ikupangidwa operate ndi immigration, koma pali zofoka zina ndi zina zimene zina kuti zichitike, ndi pakufunika ka investment ka ICT personnel. Ndino mwachidule zimene tinganene ndi zimenezozo. So munakayitananso kuti akuthandizeni mutachita cancel? Oh, singanene kuti tinayitananso kuti, of course zina ndi zina zoti zikuchitika ku immigration zoti singayankhe. Koma singanene kuti So as we speak right now, the contract is terminated. Terminated. But there are other processes for system ndi yathu. Mukapanga terminate. Tilekeze mwapanga terminate kuti example ya contract yopanga service galimoto, mwina kunali jack munayisiya konko ku Toyota Malawi, for example, mwina kuti mukatenge jack yanu. Okay, ndi abwera kudzatenga ma jack. Yeah. Ndino Angobwera kudzatenga ma jack. No, singanene kuti ndikupereka chitsanzo. Yeah. Kuti siku za jack, ndikupereka chitsanzo. Mpangana. I'm just also giving an example. Mwina galimoto ili konko ku Toyota Malawi. Nthawi imeneyo yopanga terminate, mwina kuti mukatani, mukatenge kuti iya, galimoto yanga ndikatengako, takanikana and the like, no? Ngakhale anapanga supply ndi dani, ndi a Technoblade. So ndi zinthu zake zimene zilipo, zinthu zimene zozonera, okay, komanso muliso ndi So who is processing ma passport now? Amene akupanga process ndi immigration. Amalawi? Yeah, Malawi, yes. So Technobrain is out of the equation? Yeah. Okay. Muna nyamuka mdziko muno, Attorney General, kupita ku Germany kukasaka ndalama zija zidasowa za fertilizer. Fertilizer, yes. Munabwerako bwanji? Okay, mwina I think ndilongosole ziwiri zonena kuti ndalama zina zinapita ku Germany, ndalama zina zinapita ku America, ku New Jersey, dziko state imene amati New Jersey State. So ndalama itapita ku Germany, ku Munich, ndi kumene inapita ku Munich. So itafika ku Munich, inapita ku bank imene amati Fido Bank. So Fido Bank atayiona transaction yayo, anapanga report. Ngati kumalawi kunoko kulise malamulo amati ya Financial Crimes Act, zoti pakakhala kuti pali ma suspicious transaction imene kupanga report. So Fido Bank inapanga report kuma authorities kuti ndalama zinthu kuzikayikira. Ma authorities atalandira report imeneyoyo, ameneyo anali Munich prosecutor, anapita ku court kapanga freeze account ya imene kunalowa ndalamazo. Ndi ndalama yake imene inalowa kumenekoko ndi US$543,000, mu euros ndi €516,000. Of course ndalama yonse imene anapita total ndi US$725,000. Ku New Jersey kunapita ndalama yokwanira $181,250. Imeneyoyo ku New Jersey, imene imanena ndi kufufuza kwanga, inali inena kuti amene ankapanga operate account dzina lake amati Solomon Chowdhury. Solomon Chowdhury, imene ndimafufuza kuona kuti analinso ndi milandu yambirimbiri yofanana yonena kuti amapanga defraud anthu. And penaso of course nthawi nakenso ananamiza ena akenso kuti abweresa Mayweather ku function, koma sanabwere, koma anatenga ndalama. Ndiye ndi mkhalidwe wa Solomon Chowdhury, yeah? $181,250 imene inapita kumenekoko, pamene account ya ku Germany inalinso kuti wina akenso ngati, I mean, a rogue, dzina lake amati Andre Grandbaum. So Andre Grandbaum ndimene kunalowa account yake imeneyoyo. Ameneyoyo ndikuti nayenso ndiwoti mkhalidwe wake ndiwoti amangopanga defraud anthu, yeah. So ndizifukwa zake ku Germany anapanga freeze. Atapanga freeze, ndalama zili manja mwa prosecutor wa ku Munich. And nzoona ati ndinapita ku Germany, nakumana ndi ma prosecutors ku Munich, tinapanga ma zimapepala zoti zinapita ku court. Paja pamakhala process, ngakhale ndalama iyo ndi yaku Malawi, koma ndalama zokuti zitengedwe ku banki, sikuti umangowauza banki kuti ndalama zino ndi zanga, ndipaseni, koma ndalama zikadali ku banki, frozen. Koma pamakhala Samia Suleiman adali mpulogalamu yomweyi. Adanena kuti sizingatheke kuti ndalamazo mukazitenge because ndalamazo adazichita withdraw, kulibeko ku bankiko. No, ino mumvereza, ine fo inaliko ku Germany. Iwonso mpaka ali mapepala azimene akuyankhulazo. Yeah, ndi mapepala. Yeah. So my question is singabwere panopo kudzanamiza anthu. My question is ndalamazo zili mu account ku bank ya ku Germany? Yes. Yes or no? Yes. Asuleiman akunena kuti adachita withdraw, mwinanso adadya kale ndalamazo. Pa timve ziti? Zimene mumve zayi kwa ineyo kuti ndalamazo sinapangidwe withdraw. Ndalama zonso banki imene amati Fido Bank, fuka Suleiman sangatchulenso kuti banki ndi banki yanji. Sangatchulenso kuti munthuyo ndi ndani. Ameneyo anapanga account yo, account yo sangatchule inapangira open litiro. Ine zonsezo ndinazo kuti account inasekedwa May 2022 and specifically account yoyo zimene zimaoneka kuti I think amasegula kuti apange chani, default. You're talking of default. I thought ndalama zoboma la Malawi linachitotumiza kuti timafuna kugula chimanga. Ndalamazo linatumiza osati kugula chimanga, komano ngati kugula fertilizer. Fertilizer, yes. So tinachita kumpatsa munthu kuti atigulire fertilizer. Tinganene kuti mwina sindingayankhe amene ankapanga transaction, koma ndikamaunika zimapepala zimene ndili nazo ku office, ndinayo ndithu file ndithu yayikulu ndithu. Mukanakhala kuti mwandiuza kuti muzandifunsa zimenezo, ndikanayibweresa kuonesana kuti izi ma correspondence ndi ma prosecutors aku Germany ndikanakuonesani. Ngoti mwina ndikanaonesaniso, ndinazonso ma email zimene tikuyankhula nawo wiki ndi wiki, zonena kuti okay, panopa zili pakuti pakuti and like. Komano zimene ndanaona, naona ngati kuti iwo anthu aku Germany anali ndi cholinga choti abere Amalawi, mmene ndinaonekera, of course mmene ndinazionekera kuti Ndalama zinachoka ku boma la Malawi, ka zinadzera ku banki yakuti, we don't know. No, ndalama zonso ndikufotokozereni, zinachoka ku banki ya Ecobank. Okay, koma ndi ndalama za Malawi? Za Malawi. Okay, so this is ndalama za Malawi. Yes. Nkutheka kuti anthu anachita authorize ndalama za Malawi, munthu sangangozitumiza kunja. Who authorized this money? This is a lot of money. Ndalama singangotuluka mdziko muno, Reserve Bank osadziwa, Minister of Finance osadziwa. Zinakapezeka bwanji ndalama ku New Jersey? Zinakapezeka bwanji ndalama ku Germany? Ndi transaction imene inalipo. Sinaonepo pena paliponse ponena kuti Reserve Bank itha kudziwa kuti ndalama zimene zapita. Mwinanso tipange understand kuti ma operations a Commercial Bank ndi a Reserve Bank ndi otani. Ukamatulusa ndalama pa mlingo wina yake, chifukwa ndalamazo zinatuluka ku account ya Ecobank, sizinatuluke ku account ya ku Reserve Bank, so there's no way imene inaonera. Koma ndalama zinali ku Ecobank ndi ndalama za Malawi? Yes. Kula akaunti kumene kuku ya boma la Malawi. The Smallholder Farmers Revolving Fund. Yeah, so ndalama zimenezozo zina ku smallholder farmers iko kulibe amene anasainira kuti mutumize ndalama uku? Analiko. Ndiye palibe chilichonse chimene tikumva. No one has been arrested, no one has been questioned pa nkhani imeneyi, tungokhala mpaka lero. I think naonanso a ACB amanena kuti akufufuza mlandu umenewo, koma nawo singayankhire kuti apeza chani. Komano mukuunika kwanga, mwina tione, tidikire kaye kunena kuti ACB zimene apeze ndizo. Yeah, but that was long time ago. Attorney General, palibe amene tamva kuti wamangidwa, palibe amene tamva kuti amwitana kuti akamfunse nkhani imeneyi. All what we hear is mukwera ndege kupita ku Munich, pena mwinanso pano mupita ku New Jersey. Yeah, kumene kusikupitidwa. Okay, chabwino, but do you think you are Sikupitidwa fuka ndalama zimene tinkazifuna zozo zinalipiridwa. Yeah, but do you think chilungamo chikuyenda pa nkhaniyi? Kumbali yanga ndikuona kuti chilungamo chikuyenda in the sense that kuti kunenera kuti ndalama zozo sizinapangidwe, zili mu account. Koma anatumiza ndalama ACB. ndani? Anatumiza ndalama ndani ku Germany? Ameneyo bwanji sitikumudziwa mpaka lero? Yeah, komano anatumiza ndalama, nena kuti ndalama zo zinali za Smallholder Farmers Revolving Fund of Malawi. Well, Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi. Yeah, ndimene inatumiza ndalama, inali ndi account. Ndalama zinachokera ku account ya ku Ecobank and ndipo zinapita kuchani, ku bank ya ku Germany imene amati Fido Bank. Yeah, I think nthawi yakenso ndimamva Suleiman kunena kuti a Smallholder Farmers Revolving Fund of Malawi anazalembera a Citibank kuti ndalama mutibwezere, ndiye anakana, yeah, kuti ndalama sizingabwenze chifukwa choti ndalamazo zapanga kale clear, zatuluka kale mu account. Mwina ndilongosole, kutambasula kunena kuti pamene pamakhala ma transaction, mukafuna kuti mutumize ndalama ku South Africa, zikalowe ku account kwanu, mwina tikati Absa Bank ku South Africa, zikuchokera mwina Ecobank or Standard Bank ku Malawi kunoko, sikuti ndalama zonye mangobera straight ku South Africa. Pamakhala ma amount ake zimadzera ma correspondent banking institutions. So Citibank sikumene kumanapita ndalama, inali correspondent bank imene ndi correspondent bank, I should believe, ya Ecobank. Ndimene inapanga kuti ndalama zonse zipangidwe clear, zinalowabe kuchani, ku account ya Mr. Andre Grandma. Munanenanso kunena kuti if this money does not come back kuchokera ku Germany, muchita resign. Yeah. Munanena? Nanena kuti ndalamazo ndikakanika, ndipanga resign. We should have a time frame. Yeah. Mukuganiza kuti, because simungangonena kuti ndichita, mwina ndalama zidzabwera 10 years from now, so No, so a call for resignation yanu ili ndi time frame yotani? Until when? Okay, Tiyembekezere ndalama ziliti? I've mentioned kunena kuti pamakhala ma process aku court. Ukakhala kuti wakanika kunena kuti ndalamazo sizibwera, akhoti mwina akapereka chigamulo kunena kuti atakana, ndalama sizibwerera ku Malawi. Ndi pamenepopo ndithanena kunena kuti utakanika kubwesa ndalama. So pali process imene ili ku court ku Munich imene yopanga tikufuna confiscation order. Ndiye ndimene tikugwirira ntchito ndi ma prosecutors aku Germany. And I should also mention kuti nthawi imene imapita ku Germany, I was also in touch ndi ambassador wa Germany ku Malawi kunoko, andinso ndina ndi ma authorities aku Germany. Of course, ambassador wa Germany, wa Malawi ku Germany, tinanawo kuti timapangira limodzi, sikuti ndiye it was working like a team. Ndi poyankhula zimenezo zokuti ngati ndalama zozo sizibwera ndipanga resign, naye kuti mwina ndaponda mwala. Mwaponda mwala? Yes. Okay, so you are sure kuti ndalama ndalama zizibwera? Zibwera, yeah. So if it does, if the money doesn't come, muchita resign? Resign. Ndakanika. So when? 2 years? Mugazo kuti zibwera? No, as soon as possible, uje tikhala kuti tikumva This is 2023. Yeah. Are you sure kuti by 2023 akamatha ndalama zikhala zitabwera? Ndalama zizikhala kuti zitabwera kunoko. Okay, so December 2023, ngati ndalama sizabwera, you resign? Yes. Ndidzakukumbutseni? Muzandikumbutsa. Should I play this video to you? Mupange ndithu, Mr. Brian. So you are certain kuti ndalama zibwera? Ndalamazo. And if it doesn't come by the end of this year, you resign? I will resign. Ngati mwango, yes. Pamene ndanena kuti ndaponda mwala. Okay. Kuponda mwala kunena kuti ndalama zozo zimene ndawunikira zonse, kunena kuti there is no way ndalama zonse. Koma ndakuwuzani kale kuti a Suleiman akunena kuti adachita withdraw, but inu munena kuti mwaponda mwala. Ndiye timvere inu, timvere a Suleiman? Mumvere ineyo, for choti a Suleiman sanapite nawo ku Germany, sanapangana transaction. We'll take a short break. We'll be back with you in a moment. Nkutheka kuti mwangotipeza kumene, mukuonera in the Times Exclusive, ndi the Honorable Attorney General, Bambo Thabo Chakaka Nyirenda. We'll take a short break. Tibweranso posachedwapa. Why live an ordinary life when you are extraordinary? Why limit your quality of life when you can be anything you dream of? Why do average when excellent is within your reach? Why do the obvious when exceptionally unique output is your destiny? Why just paint it when you can ultra satin it? 15 years warranty, silky finish, washable, amazing impact to your living spaces. Why? Because peace of mind is part of the deal. Thabo Chakaka Nyirenda, mkulu woyimira boma pa milandu, Attorney General wa the Republic of Malawi. Ndimafuna tikambe pang'ono nkhani ya the fight against corruption. Nkhani ya Martha Chisuma, m'malo moti tikhaleno ndi tigwirane manja ngati dziko kuti tithane ndi katangale, mphamvu zonse za katangale tazichotsano, tikuthamangano ndi audio, ndiye kukokana mpaka kukokana matayi. Boma likudziwa chimene likuchita pa nkhani imeneyi ya Martha Chisuma? Mafunsafunso lovuta kwambiri. Mungamene kuti boma is abstract. Yeah, so Ndifunseni inuyo. Inuyo Attorney General, mukuona kuti chikuchitika nchiyani pa nkhani ya the fight against corruption? Chifukwa malo moti tigwirane manja tithane ndi katangale, tatengeka tsopano ndi audio ya Chisuma. Ine ndimaona ngati tikanakhala othana ndi katangale. Inu muona bwanji? Now, I think munena ndizoona kunena kuti fight against corruption is not about kungopanga kunena kuti tikhale ndi kukakamira pa chinthu chimodzi. Ngati mwanena kale kuti tikukhala ngati kuti tikukakamira kwambiri pa audio, komanso mwina ndisimikize kunena kuti mwina zimene mwina anthu akumva zikulembedwa ndi nkhani ya audio, pamene pali zinthu zambiri zimene zikuchitika pa nkhani yokhuzana ndi fight against corruption. And ine ndimanena kwambiri nthawi zambiri kunena kuti mukamakhala kunena kuti munthu kuti amangidwe chifukwa cha corruption kapena kuti munthu amupanga convict chifukwa cha corruption, si nkhani yonena kuti tizipanga celebrate. Ndiye kuti takanika pena pakenso, chifukwa choti fight against corruption pali prevention komanso palinso enforcement. Sono prevention ndiyonena kuti tipange chotheka kunena kuti za nkhani ya ziphuphu zisachitike. Ndi kuti munthu amangidwe iyeyo kuti iyayi, nakasi prevention tiyekeze kuli matenda ane TB amene timalandira katemera, munthu amene measles drug timalandira katemera, right? Tikakhala kuti munthu mwina akudwala TB, ma measles kapena cholera ndi zina, kuti takanika pena pakenso, tisinapange prevent. Ndi tinena kuti choyambirira tikhale kuti tifaze kuti tipange prevent. Kupanga prevent pali njira zambirimbiri zonena kuti tipange prevent. I know munthu akamangidwa ndiye kuti enanso akhalanso onena kuti atengerapo phunziro. Tilibe nthawi yambiri. Tilibe nthawi yambiri. I want you to be specific pamafunsowa. Mwina kuyenda kwenda kutali kutali sizingathandize kwenikweni because we don't have time, much time. Mwina kupeza nthawi yayitali kwambiri ya nkhani ngati imene. Iye zona ndiye ndimafuna ndinene kuti the US Embassy ikunena kuti zolankhula za boma akamalankhula za katangale ndi zimene akuchita kuseri sizikugwizana. Words are not matching with action. Yeah, so iniyo mwina chikhala chovuta kwambiri kunena kuti ndikambepo nkhani zimene kupanga comment pa zimene anayankhulapo ambassador wa US ku Malawi. Chifukwa chake chonena kuti mwina ndi nkhani yonena kuti tikakhala kuti tikuyankha, amene angathe kuti ayankhepo pa nkhani imeneyo ndi Ministry ya Information, ya Foreign Affairs. So ine si ndine Attorney General. Ndiye pakakhala kuti ma foreign governments afuna kuti ayankhulepo, pamakhala ma channels ena ake, so kuti ine ndiyankhule. Ndiye ndikakhala ndi nkhawa zanga kuti ndikafuna kuti mwina ndiyankhulepo, ndiye kuti kuyankhula kwanga ndiyankhula through Ministry of Foreign Affairs. Komano pa funso lanu lonena kuti ali ndi nkhawa ambassador wa US, that's why mwina tipange defer kwa a Minister of Information, of Foreign Affairs. Mwinanso mwina a Minister of Information atakuyankhapo kunena kuti mwina tikukakamira nkhani inanso. Komanso mwina chimene ndinenepo, for statement ija ina zakambidwa ndi nkhani zimene zikuchitika kuti ku court. Yeah, ndino chimene chinachitika chonena kuti masamani atabwera wonena kuti public officers atatu ayankhepo pa mlandu umene abweresa Malawi Society, ndi pamalamulo amene akuti apange defend ndi office yanga. Ndeno ndinaona kuti nchanzeru kutere kuti ine ndipange stand aside, tisatenge nawo mbali. Pakhale anthu ena woti atakhala ndi neutral view kuti apange defend. Chifukwa chake chanena kuti two things zimene zikumachitika, ACB ndi department ya boma, andinso ngakhale injunction kapena zimakalata za court anazipanga ndi Malawi Society, koma beneficiary ndi director wa ACB. Ndino timayenera office yanga tizigwirira limodzi, komanso timayeneranso kunena kuti pakakhala anthu zimachitikanso, amasumiridwa Anti-Corruption Bureau makamaka kupanga challenge constitutionality ya zina zikuchitika or provision, amene amakayimira timakhala ndineyo. Ndi chifukwa chake nena kuti iya, ineyo ndisatengepo mbali pa nkhani imeneyoyo, chifukwa choti ndili conflicted, atenge munthu wina, chifukwa choti pakhala ngati kuti A President Chakwera anabwera more than two times kunena kuti akhululukira Martha Chizuma, she should continue working. Izi zino ndiye zikuchokera kuti? Because the president commented on the audio kuti yes, zinalakwika koma ndawuza kuti ndakhululukira. So nkhani zikuchokera kuti? Sono funso lanu mene mundifunsa is not a legal issue. Ineyo paja ndi mazanga za malamulo. Ndino pakakhala zimene zozonena kuti akhululukira pakachani, mwinanso amene atha kuyankhapo ndi amene mwina Minister of Information or a spokesperson awo a President, kuti izi zikuchokera kutiko. Komanso nanga si zimenezozo sikuti zakukhoti, sizikuchokeranso ku office kwake. Ndi zimene zoti anthu So anadandaula. Kuyankhula kwa President kuti ndakukhululukirani aChizuma, dzigwirani ntchito, sizikugwirizana ndi zimene zikuchitikazi. Is that what you are telling me? No, zimene ndanena zonena kuti ineyo I'm not a spokesperson wa a President. I want you to comment on what the President said. Yeah, apa mukhala ngati mufuna kuti mtenge kuti ndipereke opinion pa nkhani ya interpretation zimene ananena, komano amene anganene ndi a spokesperson a President. No. So ineyo si spokesperson. With due respect, the President anabwera pa podium. Nkhani za Chizuma za audio, I have received different opinion, koma ndaganizana kuti ndiakhululukire, let's forget about this issue. Amayi kagwireni ntchito. No, I don't know. Ndimalize funso. Then kenako tikumvanso nkhani za audio zili ku court. What is going on? Timve ziti? No, I don't want to comment, but on that, zimene munene mwina zonena kuti mwina tikawerengeso speech ya President yo, kuti anati chani, kuti anathira pompo kapena chani. Komano in terms of kupanga comment ku speech ya President, I'm not an analyst wa speech ya President. ACB anafuna kuchita hire a Mordecai Msisha. Akuti munakaniza. That's not true. Choona ndi chenicheni nchiti? Chona yake chonena kuti ACB anapempha Director of Public Prosecutions kuti apange apereke consent. Nakasi munthu kuti ayimire mlandu wa Anti-Corruption Bureau pamafunika consent. Yeah, ndino consent yoyo ndimene Director of Public Prosecutions anakana kuyipereka. Now nkhani iyo idatipeza ineyo ndi a minister. Of course I know kuti ku Parliament anayikambawo. Ndino paja Director of Public Prosecutions, malamulo, constitution, works under the supervision of the Attorney General, direct supervision of the Attorney General, yeah, or direction and supervision of the Attorney General. So chizungu chake mwina mundimasulira chizungu chake kuti ndi chane Chichewa. Komabe ndiye kuti ineyo ndinazapempha a Director Public Prosecutions kuti awunikirenso chiganizo chimene anapereka chowaletsa a Mordecai Msisha. Ndiye pempholo ndinalipereka and mwina panopo ndiyena kuti ndikapange follow up kuti zimene Tsopano ndinanena kuti zichitike zozo. So pakali panopo sitinganene kuti a Mordecai Msisha taakaniza. Koma iyi ya audio iyi ndiye mpaka kuchita kukamema wanthu, mpaka former Attorney General tinamva kuti munapempha kuti abwere akuthandizeni. Ndinanena kale kunena kuti ine naona chanzeru kuti ndisapange. Koma munthu ukakhala kuti wayitanidwa ku court, umene akuti upite, ndiye kupita kwake ukapita ku High Court kwambiri umene akuti upite ndi lawyer, ndi lawyer wake amene akhala ineyo. Ndiye ndinafotokoza kunena kuti ndimagwira ntchito ndi Anti-Corruption Bureau, makamaka director, komanso ndimayenera kuti ndiyimirenso ku court Anti-Corruption Bureau, ngakhale kesiyo sanayibwerese ndi Anti-Corruption Bureau kapena director, ayibweresa ndi Malawi Law Society, koma amene akupanga benefit ndi director wa Anti-Corruption Bureau. Ndiyeno chifukwa iye akenena kuti iyayi, ngakhale kuti ndichokwepo, wina alani apange kesi yoyo, sindipereka nawo maganizo anga, sindipita nawo khoti, fukwa tikakhala kunena kuti ndapita ku khoti ndikukapanga defend, akasiya chawo amene kuti apange defend kesi. Ndiyeno ma lawyers amakhala kuti amati code of ethics, professional code of Then ndimalizise. Professional code of ethics. Ndikalandira ma instructions kuti ndikumpanga represent munthu, ndimayenera kuti ndipange to the best of my abilities, with due diligence. Like ndikakhala kuti ndapanga put up a mediocre performance or lackluster performance, ndiye kuti imakhala professional misconduct. Yeah, but mphamvu zomwe chidwi chomwecho chimene muli nacho pa nkhani ya inayi, simukuchionetsa bwanji to support Mai Chizuma, because she needs your support? Yeah, so support ikuperekedwa and I don't think palibe ponena kuti I think nkhani inayo mwayibweresa in the context of Mordecai Msisha. And kalekale mwina kumayambiriro, I should think kumayambiriro kwa chaka chinocho. Or kumapeto kwa chaka chatha, pamene inapereka direction or directive kwa Director of Public Prosecutions kunena kuti ayiwunikirenso nkhani yachani, ya Mordecai, kulembedwa ntchito kwa Mordecai Msisha, imene si support mwina support yake Komano pa nkhani ya Martha Chizuma. Yeah, andinso chinanso kumene support, office yanga imayimira Anti-Corruption Bureau pakakhala kuti pali ma constitutional challenges. Mwina good case in point ndiyonena kuti pali section 32 of the Corrupt Practices Act, imene imanena kuti ukakhala ndi chuma choti chikupyula zimene iwe anthu zimene umene ngati kugwira ntchito, inuyo mwina mulandira 1 million kwacha pamwezi, pachaka 12 million kwacha, mwina mwapezeka ndi 100 million kwacha, afunsa kuti 88 million kwacha munayitenga kutiko? Ndimene section 32 yudani ikumanenera, amapanga challenge with unconstitutional. It is my office, yeah, kunena kuti support imeneyoyo imene imakapanga defend case iyo kuti iya, section 32 of the Corrupt Ndiye Practices Act is constitutional. Inuyo mmene mukuonera kuti mukuyisapota ACB, mukuwasapota mayi Chizuma? Yes, 100%. Nanga zikuchitika za audios osangozisiya bwanji? Pamene ndanena kale kuti nkhani ya audio, ine sindikukhuza. Amene ananjambula Martha Chizuma sakuoneka in this confusion, chifukwa chani? Sadapalamule mlandu? I think mwinanso mukuziwanso kuti patali commission of inquiry. I think zinaso anayankhapo a president, I don't want to comment much on what the president said. But more commission of inquiry, ananenaponso kuti nkhani imene inena kuti amene ndi ali offended ndi ujeni, za amene anajambula yoyo, ayenera kapanganso report ku police. But anyway, Very lastly, Anyway. very lastly, akhoti ananena kuti zimene anachita azamba kuachita interdict, azike kaye pambali, amayi abwerere, amayi Chizuma abwerere ku office. Inu muonena kuti asabwerere mpaka ukafuna kuchita appeal. Ndanena kale kunena kuti case imene akupanga, ndanena kuti akuyenera kuti amene anas maofesi amene anapangidwa anasumiridwa. Yeah, ndanena kuti ineyo am conflicted. Yeah, no. Simu imene simungayithawe, because who is appealing? Inu samene mwauza anthu kuti akachita appeal. No, mwina tisayankhule kuti pali chani zambiri, komano the thing is, ndanena kale, inuyo musa, ndanena kale kumayambiriro kuti itabwera nkhaniyo, ndanena kuti sindipereka nawo. Can you confirm is an appeal is being made, yes or no? Zimenezo sindingadziwe panopo kuti. Simungadziwe? Yeah. Anthu amene akuchita appeal akuitenga kuti nkhani? What I said is, nauza kunena kuti kesiyo poti ikukhuzana ndi office imene ndigwira nayo ntchito, ine sindipanga nawo. Yeah? Sindipanga nawo advice, sindipanga nawo kesi, simukandiona kukhoti kuchako. Ndiye zimenezo chifukwa choti ndanena kale kuti ndapanga stand. Yeah, koma you know what is happening, akumadzachita report akabwerako No, ku court. No, they don't report like to me. Yeah. Now, So, ndimafuna ndinene kuti Sinanga si court apanga report ndimalize basi. kaye. Court lalamula, lapereka chigamulo, the High Court, kuti amayiwa abwezeretseni ku office, adzikagwira ntchito yothana ndi katangale. Then ananena kunena kuti tipite ku court kutsutsana ndi zimenezi ndi ndani? No, so, now I think mwina mpanga understand in this context. Inu akakutengerani ku court, mumayenera kuti mukayankheko ku court koko, mumangokhala ku nyumba ngati? No, ndikufunsa kuti when the court made a ruling kunena kuti interdiction iyi tayimitsa kaye, amayiwo abwerere ku ntchito, Komwena tikhale ofesi yanu inakachita inapita ku court kunena kuti iyayi, zimenezi I zisachitike. think mwina tikumbutsanenso, chifukwa ndanena kale kunena kuti, ndinanena kuti ineyo ndi mmene zilili, sindingapange nawo mbali, singatengepo nawo mbali. So I stood aside on that case only, yeah. Yeah, so in that context I said when I stand aside, it doesn't mean kuti nde sindapange stand aside kunena kuti, oh, panga chakuti, panga chakuti, oh yeah, tikupanga appeal and like. But what I should say is I stood aside, meaning kuti anthu enawo tiyekeze kuti ineso, oh, sindiyendesa galimoto, muyendese ndinuyo, ine sindipita nawo Blantyre. Yeah, inu mupita Blantyre nokha, nanga si mundu. Koma galimoto ndi yanu. Yeah, munene kuti iye ayilowesa gear 4, gear 5, gear 2. So zimene zikuchitika ku court inu simukuzidziwa? Is that what you are Telling our viewers tonight? Zimene zikuchitika ku court, maapilu kaya maloya amene akupita kukachita challenge interdiction, simukuzidziwa? I wouldn't say sindikuzidziwa. What I would say is I'm not participating in it. Because mmene inu mukudziwira, simwanena kuti izi zili ku court. Sindinganene kuti sindikuzidziwa, nanga sinu mwadziwa? Aliyense akudziwa kuti kuli nkhani ku court. Nanenso ndikudziwa kuti kuli nkhani ku court. And chimene ndikudziwa ndi kuti kuli nkhani ku court. And chimene ndinapanga chonena kuti ineyo sindingakhale kuti ndi office yonena kuti ndiyena kugwira nayo ntchito, ndi office yonena kuti ndimene kuti ndipange represent ngakhale sanapite ku court. Ndi mmene zililo, anthu ena apangepo. Sono ndikhala kuti ndikunama neno sindikudziwa kuti anthu ali ku court. Ndikudziwa kuti anthu ali ku court, anapita ku court, anapita pafuna kasi makalatawo ndinalemba chimene. So tidzinena kuti chani? So timalize nkunena kuti chani, kuti what is going on pa nkhani imene? Yeah, I think ndanena kale, mwina pali mmene mungasankhire kuti chimene mufuna kuti chikhale. Is Malawi government committed to fighting corruption, kapena pali anthu ena amene boma likufuna kuti liwatchingire? No, Malawi government is committed 110% to fight corruption. Yeah. Timalize ndi nkhani ya a DPP, achipani cha DPP. Ali ndi the view kuti mungofuna kuthana nawo. What comes to my mind is nkhani ya Achisale, pali nkhani ya Mukhito ndiye nato ukamamva amadandaula kunena kuti amuli munapita ku khoti, munakalanda madepoti. The feeling is that you are after the DPP heavyweights. No, that's not the case. I think mwanena kuyambirira nkhani ya corruption, yeah? Mwina amene anamangidwapo pali a former minister energy, si a DPP, panali advisor wa president amene si wa DPP. Paliso ena ndi ambirimbiri amene anamangidwa in this government, yeah? Of course akupanga ndi ACB, so you can't say in this case to say kuti yeah, tikupanga selective application of the law, kungofuna kungothana ndi a DPP, sizili chonchi. Komanso ukakhala kuti ukupita ku court, mnandifunsa nkhani ya za mining kuti ndi umboni ogwirika, ndakumapita ku court umapanga assess kuti ndi umboni ogwirika. Ndi ngati munthu akunena kuti ayiayi, ineyo sinabe anthu ake, kumakhala ku court komweko kumene amakanena kuti iyayi, sinabe. Ndi ifeyo timakhala kuti tili ndi umboni kuti zinthu zozo zinatengedwa njira zosayenera. Sikuti ndi okhawo amene tikupanga nawo pursue, ndi zambirimbiri. So ngati nkhani za madepot, ndi madepot onena kuti ndalama zimaperekedwa, ndi ndalama zomwezo zonena kuti zimene kuti zipite kuboma. Anthu akamakhala kuti si ndalama kuti yochepa, ndalama yambirimbiri, koma ndalama zomapezeka kuti munthu mmodzi wazitenga koma katundu wa boma. Ndimene ndinanena Yes. Yes, that is zimene ndinanena kuti ngati mukunena kuti zimene zozo nzosayenera, yani ngati za madepot, siku lina ndizapita ku airport ineyo, mukanena kuti zimene, ndizanena kuti airport iyi ndi yanga. Siku lina ndizapita ku Chancellor College kunena kuti, oh, Chancellor College iyi ndi yanga. Timalize. Capitol Hill. Nthawi yatithera. Office ya SPC, Secretary to the President and Cabinet, akamapanga maganizo awo amakuchita consult? No, so pamene popo mundifunsa zinthu zonena kuti amati lawyer client relationship, yeah? Yeah, so zikhala kuti ndikuphwanya malamulo a professional ethics kuti ndiyambe kuyankhula zimene zikuchitika ka za ma consultation between me and the SPC. Mwina tithere pompo. Chabwino, ndi kuyamikeni kwambiri inu Attorney General Thabo Chakaka. Nthawi ndimene yachita njiru. I hope kuti tikadzakuitananinso mudzapezeka. Tidzabwera. Timafuna kuti nthawi yambiri kuti tipange clarify zina ndi zina zoti anthu mwina ali sali ndi information yokwanira kapena ali ma misapprehension of facts, kuti ipange clear kuti zenizeni ndi zitizo. Ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chobwera madzulo ano. Zikomo kwambiri. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu ya Times Exclusive. Ndinali ndi the Honorable Thabo Chakaka Nyirenda, Attorney General wa dziko la Malawi. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times kulilongwe, kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano. Tikukuperekani tsopano kwa anzathu ku Blantyre.